Pun wah mati pun kah bekemeleq. Sampai-sampai nyiken sekarat pun manusia masih bekemeleq tetu niki. Aduh, bareh kamu bareh warisan saq nunu, tak apa-apa, mun nyiken sekarat masih bekemeleq, perintah. Anu, bareh tu nu tak apa-apa, anu kamu. Adeq saq irap kemati anak. Kemeleq kadin saq kamu papa nu masih bekemeleq padahal masih wah sekarat. Ini aran manusia niki. Apakah kemudian kemeleq saq teicat siq Allah Ta'ala niki ye lengi? Belum tentu. Tergantung berembe entat bekemeleq. Lamun tebekemeleq niki tidak melanggar syariat, tidak melanggar hukum, tidak melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai kance fitrah te manusia niki, maka niki terpuji kemeleq niki. Ya Allah, melet kak bedoe anak, aden saq anak jadi dengan pasu. Ya Allah, kemelet ke tiang aden saq anak jadi hafiz Quran. Niki juga kemeleq, tapi kemeleq yang terpuji. Ya Allah, berdoa mudahan semamek tekican beri rezeki saq bagus. Mudahan semamek keniki mudah-mudahan tepemurah rezeki sing boyaq nafkah. Mudah-mudahan anak ke sekolahan bau sampai S3. Mudah-mudahan tiang tekican bale saq solah. Mudah-mudahan tiang bau tebelian napi aran make up saq terbaru mangkin niki, saq muteqan anu wajah niki. Glow, mudah-mudahan semamek ke tebeng bae, tebelian wis glowing, ane saq demen semamek kejokeku. Skincare, nggih, skincare aran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampun terlatih niki kalau untuk jawab salam. Nggih. Rata, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibinal Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ampura yang dewek tiang hormati, walaupun sekarang beliau tidak sedang berada di tempat, nggih. Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ibnu Khalil, M.Pd. Insyaallah, walaupun beliau tidak hadir bersama tiang pelungguh sami karena ada tugas negara, insyaallah ruh dan semangat beliau ikut bersama pelungguh sami. Ampura yang dewek tiang hormati, Al-Mukarram Al-Ustadz Habibi, nggih? Nggih. Sahibul Ma'had, Sahibul Muassasah, yang dewek tiang hormati para al-mukarramun, para tuan guru, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, singkatnya para hadirin wal hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah majlis ta'lim Inen Lemu. Inen Lemu, ya aneh aran niki. Tiang beberapa kali di sini Inen Lemu, tapi pasti punya makna yang baik menurut Tuan Guru. Oke. Yasen memang lemun tembede becat viral harus beda sekediq. Dia punya sejarah, tapi bagus niki kan. Jadi berani ya. Masya Allah. Inen ilmu maksud niki kan. Inen lemu bahasa lain. Berarti tiang sebentar saq ngaji jok niki sebentar nggih. Tiang saq ngaji tiba pelungguh sami. Jadi majelis taklim Inen Lemu atau inen si ilmu nggih. Masya Allah. Baru sekarang tiang niki tahu artinya. Sebelum-sebelumnya tiang tanda tanya. Apa arti niki kena tiang? Sampai dengan saat ini, apa arti ini lemu ni kan? Jadi ketahuan tiang. Alhamdulillah, mangkin kalau tiang ditanya nanti tahu artinya. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, jamaah majlis taklim yang tiang cintai, sapertama-tama sila tiang iring pelungguh sami bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya apa yang terjadi, tiang pelungguh sami berkumpul, tiang bertemu dengan pelungguh sami untuk silaturahmi di tempat yang mulia niki, semua adalah karena kehendak inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampun memberikan hidayatut taufik kepada tiang pelungguh sami. Kemudian dengan hidayatut taufik niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ringankan pelungguh sami untuk berjalan berangkat ke majlis taklim niki, walaupun nyengke tesibuk siq musim mako ruan niki. Nggih. Beleq coban biasa namun pas-pas musim mako niki, nggih. Nyi beleq coban aran tak nyiken kepeng, nyiken balen kepeng. Saq jari paling mun takutan, saq jari petani mako niki napi? Ujan. Ujan jaq taliq tongkoq tebareng-bareng silaq ngono kan. Nah, jadi alhamdulillah, semua atas inayah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala yang meringankan pelungguh sami untuk berjalan. Begitupun dengan tiang, walaupun mangkin ba'da asar tiang ada acara di pondok niki, khataman Al-Quran salah satu santri tiang. Tapi alhamdulillah dengan niat tiang ingin silaturahmi ke pelungguh sami. Ya, tiang ingin silaturahmi ke pelungguh sami, tiang juga mohon doa ke pelungguh sami, tepada-pada saling doa. Okey. Karena ite ndeq tetaoq, di antara salah satu sunnah doa niki pun becat ijabah sida Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah doa dengan cara berjamaah. Andai nak jumlah persentasi makbul doa niki sekeq persen, sekeq persen, misal sekeq dengan, laguq kali 100, ya 100 persen dong jarin kan. Iya tak lebih berdoa bareng-bareng niki. Dia ndeq turut dengan Wahabi. Nggih. Ndeq turut dengan Wahabi, tak kena ndeq kanggo berdoa dengan bareng-bareng niki. Jadi ndeq tiang mungkin saq makbul doa, bisa jadi salah satu dari pelungguh sami saq makbul doa, tebareng-bareng berdoa niki Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian mengabulkan cita-cita, hajat, keinginan pelungguh sami sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal saq paling penting kehadiran pelungguh sami di tempat niki adalah menjalankan perintah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq sampun juga terperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa apa yang kita lakukan pada siang hari ini, berkumpul di majlis taklim ini adalah salah satu cara untuk menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waalaikumsalam. Andai kendah yaq suruq bapak-bapak dan ibu-ibu mangkin, sila ibu-ibu pondok pesantren ini lemo membuka pendaftaran untuk mondok. Misal, nggih. Niki ada formulir pendaftaran, silaq tepada bareng-bareng mondok 7 jelo dalam seminggu. Araq kira-kira mele angkat tangan, ibu-ibu? Araq yang mele menuntut ilmu leq niki 7 jelo dalam seminggu? Tetaoq sembahyang, bilin semame, bilin senine, nggih. Tetu niki, ya. Tiang kira ndeq tak mampu. Kecuali, maksudnya, bija jari pelungguh sami masih SMP, masih SMA, masih mungkin edaq mantep napi aran, ya tersibukkan siq perkara-perkara dunia niki. Maka salah satu wasilah, cara yang pelungguh sami harus istiqomahkan untuk terus mendapatkan keberkahan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah hadir leq majlis ta'lim. Selain bahwa majlis ta'lim niki bernilai berkah, majlis ta'lim niki juga menjadi salah satu sumber ilmu. Jadi araq ibu-ibu saq mungkin leq masa muda agak-agak pelupaq lah, nggih. Mungkin leq masa muda jaq mungkin biasa gawe A, B, C, ngono, nggih. Biasa nah, beda angen dengan toaq, kan beda angen dengan bajang. Tetu niki, nggih. Lamun saq nyengken tebajang jaq demen telu midang, nggih. Get saq dedare jaq demenan tebae saq becelaq kaca bekincu. Teh telu ngaji ngene. Lebih alasan. Laguq lamun tuah toaq jaq beda. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala masih sayang, masih cinta tipaq tiang pelungguh sami. Masa lalu biarkan berlalu, yang ada adalah saat ini dan masa depan. Endah kemuliaan manusia niki tidak hanya ditentukan oleh masa lalu. Yang menjadi pelungguh manusia paling rajin leq bawon dunia ketika muda pun tidak menjadi jaminan ketika tetoaq ia tetap jadi dengan selamat. Nggih. Begitupun sebaliknya, selengi sehitam apapun masa lalu jadi manusia niki, edaq wah araq saq aran Allah Ta'ala niki yang sangat-sangat siq dendem tipaq hamba, lamun naq mele ye tulak jadi dengan pasu. Ande naq pelungguh sami sejelo, karing sejelo buat yaq tecabut nyawe siq Allah Ta'ala. Hak bagian irup tekaring sejelo siq Allah Ta'ala. Anu masih araq kesempatan siq teampunin selapuq dose bande saq mun tegawe ketika irup niki, karing sejelo ente meninggal dunia. Tobat nasuha, istighfar, tutuq-tutuq entan tetobat. Insya Allah yang teterima tobat. Laguq sampunan yaq pinaq jari alasan. Rasa-rasa jaq masih nirup karing 100 taun nidap nun ya. Tetu niki tiang be perasa-rasa jaq bani kaq merariq karing empat kali perasa kan. Dateng senine takut. Aran ndeq milu senine tiang soal bani ke kena meno nggih. Lawan burung sugul kuping niki. Perasa-rasa tiat irup karing 100 taun. Nggih, Ibu? Perasa-rasa kuat keruan karing 100 taun nonin. Bu, kemudian kita mengakhirkan pegawean baik niki. Mun teundur-undur pegawean saq solah niki, lamun niki jadi alasan jaq bahaya. Dikhawatirkan meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Meringankan hukum kenantian. Anden tiaq salaq jari manusia, salaq uwah. Anden tiaq lupaq jari manusia, salaq uwah niki. Mengakui dosa, mengakui kesalahan niki masih lebih baik daripada ite yaq remehan pegawean hukum-hukum Allah Ta'ala niki. Walaupun deduaan bedosa nggih, laguq masih lebih baik dibanding taq remehan hukum. Wah, lemaq-lemaq ku tobatan nih, masih bajang, masih kuat aku nih, masih tao bebande. Oh, lemaq-lemaq ku tobatan nih, aman, ruan-ruan masih jawab malaikat. Ape siq mengeker bum kena jawab malaikat? Coba baraq ape siq mengeker ibu? Ndeq tao. Ye, mate ndeq kenal tua, mate ndeq kenal muda, mate ndeq kenal kodeq, mate ndeq kenal sugih, ndeq kenal miskin. Lemon wah kun nunin mate jaq, pelot bianeh, ngono kan. Lamun solah jaq solah. Laguq saq masalah ketika saq lengino ndeq tetao sebut. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq kedue silaq tepade bareng-bareng memanjatkan, bersolawat, menghaturkan, menghadiahkan solawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana cinta tiang pelungguh sami kepada beliau tidak pernah akan bertepuk sebelah tangan. Lamun cinte ojok semame, iniq temadu. Lamun cinte ojok senine, iniq teselingkuhan, tetun. Lamun cinte ojok anak, bisa jadi iniq durhake ke anak niki. Akan tetapi lamun cinte pelungguh sami ikhlas karena Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti nanti tidak akan bertepuk sebelah tangan. Ie tekuih side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq basen para ulama, pelungguh sami, lamun melet isiq dengan antare nine dait mame, lamun bekemeleqan, napi saq paling pertame mun boyaq? Salamah ku jok dedare ne, unin nggih. Entah saq bebelu, entah niaq duda, terserah. Saq penting ndeq senine dengan, ndeq semame dengan. Oh, ndeq senine dengan, lamun semame dengan jaq belum tentu, mun semame dengan jaq. Ye masih bau. Laq senine dengan saq ndeq bau. Pastin tapu base. Salaman kojok si A. Hari pertame, hari kedue malik, salaman kojok dedare tie. Mungkin ndeq tegubris. Hari ketelu, bilang jelun salam tipaq dedare niki saq bajang niki. Lamun wah kereng ucap salam, sampean salam saq bajang niki tipaq saq nine niki, ngoneq-ngoneq mikir. Sai jaq saq bajang eno ni tekene kan. Saq bilang jelo salam jok tiang niki. Mele engke engat ruen muen, nonen kan. Demen engat muen. Oh, solah ruen, solah ruen akhlaken. Sugih ruen, nonen misal, nggih. Lah jadi pejabat, ternyata saq salam tiang bilang jelo. Oh, mun meno jaq mele ke bedait. Napi langan sebab awal langan salam niki? Lagi lebih-lebih malik dengan saq mame niki ketika saq mele jok nike niki lalon jok balen pun jauqan hadiah. Selen niki ndeq tahen angen saq nine niki melet bedait. Maka bagaimana caranya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka para ulama menjelaskan cara ngucap salam, cara berbeng salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, walaupun sampun meninggal dunia beliau 14 abad lebih saq lalu, akan tetapi ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup sampai hari ini. Bahkan sebagian ulama araq saq bebase, araq sopoq ulama saq bau bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan terjaga. Dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun bedait kance Rasulullah leq mimpi jaq, araq masih pendapat dengan Wahabi saq kene meno, nggih. Ini tebedait kance Nabi leq mimpi, karena ada teks hadis yang menjelaskan itu. Laguq bedait kance Nabi leq intibah. Bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu terjaga. Lamun paham tiang pelungguh sami, mungkin Allah Ta'ala ndeq naraq yaq tao batesin kehendak. Laguq dengan Wahabi jaq ndeq, unin nggih. Ndeq bau, dengan mati ya mati, unin nggih. Dengan pelot ya pelot, unin dengan Wahabi niki. Ndeq tebau dengan pelot bae, ndeq tao ye ya. Tulung diriq berembe ite tentang tawasul jok dengan saq mati, unin. Soal napi sebab, mun kadu akal. Ndeq bener-bener percaye isiq sesuatu saq gaib niki. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam care teniki mengucapkan salam, berbeng salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dengan care lueq-lueq gawe ucapkan solawat. Dengan solawat nikilah saq jari salam tipaq pelungguh sami. Embe-embe tetap berselawat. Ketika pelungguh sami seong sayang, ketika pelungguh sami napi aran? Bedengah. Ketika pelungguh sami telatah siq sename. Nih, kanggo tapen ndeq selawat selalu telatah? Nah, araq saq ndeqman merariq. Ampure lamun araq ndeqman saq merariq. Kanggo selalu telatah siq ibu, selalu telatah siq napi aran, siq bapaq selalu beselawat. Kanggo. Laguq dendeq tetulen iman nggih. Dendeq tetulen iman, beselawat ya selawat. Lamun wah bab saq niki jaq. Dendeq selalu beselawat nggih. Berembe ruwet selalu selawat, ndeq solah lalu ruwet nggih. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, tentunya pertemuan tiang pelungguh sami leq siang hari saq barokah niki adalah salah satu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempertemukan tiang pelungguh sami, khususnya di tempat niki. Di antara sesuatu yang menjadi keinginan manusia, manusia niki kan teican sifat siq Allah Ta'ala saq aran sifat lobe. Manusia niki teican siq Allah Ta'ala araq aran sifat tulul amal. Napi kenen, Ibu? Manusia niki teican sifat siq Allah Ta'ala, ye loq, belo laloq kemeleq. Memang ye demen saq belo-belo memang. Dengan nine niki, bukan apa dengan nine. Saq manusia nine betul siliq kelawan bunaraq dengkah dengan. Dengan hadir niki laun kena nine-nine lonto, nggih. Manusia. Tican sifat siq Allah Taala aran tulul amal. Panjang angan-angan. Lueq gati kemeleq. Kepeng temasih karing 100.000, wah nagih senine. Padahal no masih araq mun tegel, tegel. Niki seninen tiang, wah. Dia kapak anu sepelungguh mana seninen dengan, wah, niki. Masih tegel kepeng karing 500.000, karing sejute, wah tak nagih. Kakak, wah bih kepeng niki, muni. Bih ape? Bih niki karing sejute, muni. Terus am kembe niki kena. Deng kepeng, muni. Harus beli beras, muni. Padahal masih tegel kepeng. Laguq memang aran dengan mame niki memang lemun wah kance senine niki jaq wassalam bae. Mun leq luah terkadang ie paling kuat, nggih. Paling kuat. Demen be kance semamen, sekarang demen kance seninen, Bu. Lemes. Nggih. Auq doang saq araq. Nikilah kelebihan dengan nine. Berarti salaq kapan ndeq saq maraq niki? Ndeq, apa salaq, Ibu? Kewajiban dengan mame niki memang saq aran cari nafkah. Jari dengan manusia niki lueq kemeleq. Tebeng ie bale sekeq melen due. Tebeng ie senine sekeq araq bayangan mele merariq mah. Jujur-jujur saq mame coba silaq. Jujur-jujur coba, tiang niki masih dengan mame, ndeq kapak bantong tiang. Nggih, ndeq kapak banci. Coba jujur-jujur. Kemeleq, tapi aplikasi belum tentu. Lamun tak jujur jadi dengan mame, ite ni bangse mame, nggih. Bare juluq tungkem be juluq kentok pelungguh ibu-ibu, nggih. Lamun tak jujur ite jadi dengan mame, araq bayangan tebelen berariq malik kan? Aneq naraq beni saq nggih, nggih, lalo saq takut araq seninen juga milu letih. Araq bae angen saq aran dengan mele merariq. Akan tetapi pengaplikasian jaq, ya, baru saq mungkin nomor 100, nomor 1000. Ndeq niniq tutuq kemeleq saq aran manusia niki. Sampai-sampai napi basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keinginan manusia niki ndeq niniq tutuq. Enggaq bune niniq tutuq kemeleq manusia niki lamun wah tame tanaq jok dalem biwih. Napi kenen tame tanaq dalem biwih? Mun wah mati pun kah bekemeleq. Sampai-sampai nyiken sekarat pun manusia masih bekemeleq tetu niki. Aduh, bareh si kamu bareh warisan saq nunu, tak apa-apa, mun juga sekarat masih bekemeleq. Perintah. Anu, bareh tuh nu tak apa-apa anu kamu. Adeq saq irap kemati anak. Kemeleq kadem saq kamu papa anu masih bekemeleq padahal masih wah sekarat. Ini aran manusia niki. Apakah kemudian kemeleq saq teicat siq Allah Taala niki ye lengi? Belum tentu. Tergantung berembe entat bekemeleq. Lamun tebekemeleq niki tidak melanggar syariat, tidak melanggar hukum, tidak melanggar perintah Allah Subhanahu wa Taala, sesuai kance fitrah te manusia niki, maka niki terpuji kemeleq niki. Ya Allah, melet aku bedoe anak, aden saq anak jadi dengan pasu. Ya Allah, kemelet ke tiang aden saq anak jadi hafiz Quran. Niki juga kemeleq, tapi kemeleq yang terpuji. Ya Allah, berdoa mudahan semamek tekican bedoe rezeki saq bagus. Mudahan semamek keniki mudah-mudahan tepemuraq rezeki siq boyaq nafkah. Mudah-mudahan anak ke sekolahan bau sampai S3. Mudah-mudahan tiang tekican bale saq solah. Mudah-mudahan tiang bau tebelian napi aran make up saq terbaru mangkin niki, saq muteqan anu wajah niki. Glow, mudah-mudahan semamek ke tebeng bae, tebelian wis glowing, ane saq demen semamek kejokeku. Skincare, nggih, skincare aran. Nggih, angkat tiang ampure, berombok modal ke tiap bulan jari. Niki kan skincare niki baru setahun 2 tahun niki. Perasaq-rasaq tiang menikah 10 tahunan yang lalu, ndeq kuah bae teboyaq najin kincu tiang. Mbok demen terkenal aran glowing skincare niki, berombok modal tiap bulan. Beromboq model ketiap bulan laguq deng kembih. Pokok seinget siq kenget senine kan jaq ndeq araq masalah, solah tang kenget kemalem kan. Jadi lamun berembe-berembe ruen, nah, mun dateng kemalem, lah malik semangat irup. Ruen tanggung jawab ketika ite leq pondok pesantren, leq masyarakat, semendaq tundang jok te, semendaq tundang jok te. Ini stres masih. Laguq demen keengat senine, Masya Allah. Telang ira penyusah saq kenjelo no. Hah? Niki lamun saq beglowing laguq nggih. Berembe saq ndeq beglowing laguq. Hah? Ndeq kapak mu kemudian ya. Sindir saq ndeq beglowing. Nggih. Bapak-bapak niki ampure niki nggih. Lamun tuah model maraq bapak-bapak niki engkah nengat glowing pelungguh sami. Nggih. Engkah lamun saq model tiang, saq masih beliau Ustaz Habibi masih nengat demen nengat saq glowing-glowing. Nggih. Maraq tiang masih demen nengat saq glowing. Oh, maraq bapak ke saq niki, masalah niki lah. Kan saq demen beglowing-beglowing. Kan? Lamun bapak saq maraq niki, andeq saya. Saq maraq niki, lamun wah pelungguh pasu sembahyang. Nggih, taat tipaq semame. Nggih. Pacu de zikir, tetajak ngaji siq bapak milu, nggih. Anden ampure, anden pelungguh saq paling bideng leq gubuk niki, inges siq tengah. Ande taq paling bideng pun pelungguh sami leq niki misal, nggih. Laguq pacun sembahyang, pacun hadiri majelis taklim, pacun ya taat bakti tipaq semame. Yakin tiang seyakin-yakinnya kalah dengan nine-nine saq beglowing niki. Siq akhlak saq leq dalem saq mut tejauq siq senine niki. Buktian, Bapak Ibu, nggih. Terkadang dengan mame pun mele merariq malik. Terkadang niki, ndeq napa selapuq. Terkadang pun araq angen mele merariq malik niki gare-gare laun adiq anu angket teh. Anu andiriq mbe bedoe mime tie kakaq. Oh, sekeq unin semame karingan kan. Demen lemaq ye kotor tie tangkong kadiq. Coba bae kalau pengajian bae kan semendaq ne. Bisoqan diriq mbe kembeq tekan kewajiban dengan mame te, ku bem suruq une. Tetun memang. Due une karingan. Nggih. Malik saq ketelun malik. Nggih. Bedoe entanak tie. Coba dengah tejuluq tie. Tiang masih niki mangkin yak lebih rezeki. Lalu debat semame terus. Pecuan keq kakaq, mbe sebener saq aran kewajiban ngene. Sai saq wajib anu anak, sai saq wajib anu bisoq tangkung lah unin, cuci tangkung. Sai saq wajib memasak, kewajiban saq mame atau kewajiban saq nine? Tetun memang di dalam hukum Islam niki kewajiban saq mame. Laguq berembe ruan adat ite leq Lombok. Akhir napi unin base saq mame niki? Telu. Unin jari ya. Lamun wah sampe telu, araq idap temeleq boyaqan penggenti. Hah? Karena napi? Siq care saq niki. Ampure niki nggih, Bapak, ndeq dapat kemudian tiang membela saq mame doang niki nggih. Mangkin masih araq saq mame, nggih. Saq mame masih beleq yang tanggung jawab, masih beleq saq mame. Dendeq ibu-ibu yaq paran wah kemaiq naran irup saq mame. Yang kira kedebat si nyonyah ke masih soal. Makaq saq mame doang tapi merariq malik kuning coba. Tedebat. Tapi ya nikilah yang namanya manusia. Padahal Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase tipaq pelungguh sami. Nikmat kebahagiaan, kesenangan dunia niki lamun wah tercapai saq telu macam niki, iye wah dunia. Maksud tiang sangat-sangat siq terbatas saq aran dunia niki. Lamun wah tercapai keinginan saq telu niki doang, basende Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mauq muah dunia base. Lamun akhirat kan perjalanan panjang manusia niki. Jadi dunia niki apakah cukup menjadi perjalanan pelungguh sami kemudian lemaq juk Akhirat pun ndeq tiaq anu pertanggungjawaban. Ndeq. Iya tu pertanggungjawaban setiap pegawean saq araq leq dunia niki kan. Sampai leq maju akhirat. Anun dunia niki ya terbatas. Keindahan leq dunia niki ya terbatas. Kebahagiaan leq dunia niki ya terbatas. Kesuksesan leq dunia niki ya terbatas. Apapun saq pelungguh mumparan nikmat-nikmat saq paling nikmat leq dunia niki, ndeq naraq saq ndeq terbatas. Apa mun teparan paling nikmat pelungguh sami ketika antara nine dait mame, sine semame niki pin anak. Mungkin iya siq teparan paling nikmat jage. Bareh limen 10, 15, 20 menit lelah. Kah nikmat. Telang nikmatne semendaq. Basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, alit saq ndeq kejer laloq saq aran dunia niki. Anden pelungguh sami jadi pengusaha, jadi pengusaha, tapi pengusaha yang baik dan dermawan. Anden pelungguh sami menjadi pejabat, jadi pejabat, pejabat yang adil dan amanah. Anden pelungguh sami menjadi kepala di dalam keluarga, maka menjadi kepala keluarga yang bertanggung jawab. Napi niki saq aran kebahagiaan dunia niki, base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Saq pertame, al-maskanu atau as-sakanu al-wasi'. As-sakanul wasi' base Deside Rasulullah. Ciri-ciri kebahagiaan, kesuksesan saq leq dunia niki, lamun tuah bedowe bale luas, beleq, solah, indah. Araq dengan mele bedowe bale robek niki kire-kire? Lalo ojok Malaysia jari TKI, lalo ojok Saudi jari TKW, lalo begawean ojok timuq bat lauq daye. Di antare cite-cite saq paling kemeleq dengan menjadi tenaga kerja napi unin? Siq melet ke bedowe bale nggih, tetun. Rate-rate dengan mele jari TKI niki melet bedowe bale. Padahal bale ndeq nyampe siq beleq laloq yan pinaq. Lamun tuah bedowe bale saq solah, saq luas, saq indah, iye wah hidup kebahagiaan dunia saq pertame wah niki. Ndeq naraq malik. Wah, ape yang pinaq, lumah bedowe solah bale malik. Yang pinaq istane malik, lumah mampu laloq malik. Sekeq wah niki, bale saq solah. Kemudian saq kedue, ciri-ciri bahagie buah bau dunia base adalah al-jarus salih. Al-jaru as-salih. Bedowe tetangge saq solah. Bedowe tetangge saq soleh. Lamun wah solah tetangge ente niki jaq, bedowe ni balen tuan guru A, balen ustaz B, ni balen pengusaha laguq ye dermawan, ni balen dengan, anggaplah niki dengan fakir miskin, laguq ndeqn wah sombong dan segale macem. Napi basen? Alhamdulillah, bedowe tetangge saq solah. Laguq lembian, lembian niki, nggih. Saq aran cobe pade manusie. Lembian, ini bae saq aran beseliweran antare saling tetangge niki. Gare-gare sekediq masalah tepebeleq, nggih. Padahal lamun solah tetangge niki, bisa jadi tetangge niki adalah masuk di dalam doa pelungguh sami, masuk di dalam doa setiap sembahyang. Lamun tebedowe tetangge saq solah. Bahkan para ulama napin bebase, lamun bau base. Ande yaq pinaq bale, ade saq bertetangge kance dengan-dengan saq solah. Ade saq bertetangge kance dengan-dengan saq pasu. Karena dengan saq solah, dengan saq pasu, dengan saq alim niki, biase nie pasti nie doean saq solah tetangge. Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Terus lanjut, wa li jiranina wa li aqribaina. Beng kampun tipaq tetangge engke Allah. Beng nampun tipaq karib kerabat keluarge beleq. Tetep temauq ite hadiah doe lamun tetangge teniki dengan alim, dengan pasu, dengan soleh. Malahan di dalam salah satu riwayat yang disebutkan, Pernah tiang sebutkan niki di pengajian-pengajian yang lain, bahwa lemaq leq jelo akhirat, ketika dihadapkan hisab manusia niki, araq kemudian sopoq manusia yang mendapatkan pertolongan karena baik leq tetangge niki. Di dalam kitab niki diceritakan bahwa ada seorang ulama, sopoq tuan guru dengan alim yang tidak pernah lepas zikirnya. Ndeq nuah lepas ingat Allah Ta'ala. Tetap berzikir, tetap doaan solah tetangga-tetangga niki. Ketika jelo kiamat kemudian dengan alim niki bau siq nantun tetangga-tetangga niki. Ye taoq lebih lamut bertetangga kance dengan solah. Laguq nasib ke tiang naq tetangga kalu raos nunin mani. Laguq tiang nasib keluan tetangga ndeq kebau mene teraos, ndeq tebau meno teraos. Memang ye meno, memang cobet bertetangga niki. Asalkan pelungguh sami ndeq tekanggo, apapun alasannya, ndeq tekanggo pada saling gedekan, apapun alasannya. Andin pun araq tetangga niki yang berbuat salah, saq gaweq lengi, saq amun tebenci niki harus adalah pegawean, bukan orangnya. Karena searan hidayah manusia niki, andin pun yaq lengi manusia niki nane, bisa jadi seminggu, lemaq kelemaq, sebulan, buq tobat, buq jarin dengan solah. Niki kebahagiaan saq kedua. Basa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian saq ketelun adalah al-markabut thayyib. Teicat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bedoe kendaraan saq solah. Tentu kendaraan saq solah niki tergantung zamannya. Lamun leq zaman Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kendaraan saq paling solah laeq adalah kuda kance gajah. Lamun sekitar 10, 20 atau 30 tahun yang lalu, kendaraan saq paling bagus niki sempede-sempede masih solah siq tengan. Tetu nggih, wah kidang soal tiang laeq pas ke SD niki, la ilaha illallah. Ketika tebelian sempede siq inaq maraq aku paling sugih sekidap diriq tah. Mun zaman-zaman bapak saudara niki bedoe jengki doang zaman laeq, Bu. Antri dengan nine niki unin cerite tiang. Tiang laeq bedoe ke bapak tiang niki unin cerite bapak ke niki laeq. Ye bedoe cikar unin coba. Bedoe ke cikar kance, cikar wah niki saq lalo ngusir ah. Nggih. La ilaha illallah, ndeq bau ngengat bapak langsung tesuitan siq dengan nine-nine. Niki zaman maraq bapak ke niki. Mungkin terjadi niki bapak nggih. Cikar doang maraq ruen sedan BMW siq nengan siq dengan nine niki zaman laeq. Lamun meno coba tetes zaman niki nggih. Kire-kire lamun araq dengan jari kusir mangkin. Ndeq kapaq ya istihza ampure nggih. Ndeq kapaq rendahan dengan wal iyadzubillah. Contoh mun araq dengan jari kusir mangkin kire-kire dengan nine dedare yaq ngengoq anu. Ndeq naraq, bede zamanan mangkin. Nggih. Lamun mangkin kendaraan saq solah niki, ya contoh maraq kendaraan dane tuan guru sudah niki nggih. Ah, nggih. Jari ampure niki nggih, lamun tuah teican bedoe kendaraan saq solah, bare saq luas kan saq solah. Kemudian teican tetangge saq solah. Maka niki lah anu niki, kebahagiaan dunia niki enggak nengkah muter. Kebahagiaan dunia niki enggak nengkah muter. Pelungguh sami nane mangkin jarit pejabat. Jarit camat, jarit kepala desa, jarit bupati, jarit gubernur, jarit DPR, DPD, dan yang lainnya. Kire-kire araq engat dengan bepager balen dengan saq jari uneq ni? Ndeq naraq. Karena di antara salah satu instrumen kebahagiaan dunia niki bedoe bale takaq saq solah. Maka pelungguh sami lemut memang teican rezeki saq solah, rezeki saq bagus, rezeki saq halal. Pinaq bale saq solah, ndeq naraq masalah. Karena niki adalah salah satu ciri kebahagiaan leq dunia. Laguq tampul dunia engkah nggih. Dunia engkah. Apakah kemudian bale saq solah niki bau niki tejauq jok akhirat? Bau. Maraq niki kan kesolah niki bangunan niki nggih. Laguq taoq dengan ngaji. Barokah jarin. Laguq bale solah, taoq takaq saq solah, siq tepamer. Isiq tesombong-sombong. Isiq adeq saq pokok aku ndeq kanggo pade ruan bale kance dengan-dengan ni, uni. Ndeq kanggo kance pokok berembe jaq ruan bale, pokok aku harus bede. Harus bede mesaq ke pokok nuni. Wal iyadzubillah, niat ni lengi melen pamer. Nggih. Niki ye saq ndeq kanggo. Bahkan para ulama napi basen, ya. Sifat sombong niki hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Sifat sombong niki hanya milik Allah Subhanahu wa taala saq kanggo kadun. Ketika sifat Allah saq aran sombong niki kemudian araq leq manusia. Araq leq tiang, waliyazubillah, araq leq sopoq manusia. Maka napi basen para ulama. Coba perhatian berembe ruan umat manusia. Apakah umat saq pertama manusia? Bagaimana ruan? Ketika iblis, apakah kemudian dia dijadikan makhluk yang paling terlaknat oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan karena dia berzina? Ndeq. Apakah disebabkan iblis niki tidak pernah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala? Ndeq, malahan paling lueq zikir. Bun jari makhluk saq paling terlaknat saq aran iblis niki, dan terlaknatnya itu ndak main-main. Terlaknatnya itu ndeq naraq tampuni. Kekel dia jadi dengan saq terlaknat. Sampai terstempel siq Allah Taala, kamu bagian tugas jadi tukang goda ni tu. Karena salah satu sebab sifat yang sifat niki ndeq kanggo araq tipaq tiang pelungguh sami, saq aran sifat sombong. Malahan guru tiang napi base. Lamun wah araq sedikit pun sifat sombong leq ate manusia niki, maka haram leq mauq ambun surga. Wal iyadzu billah. Napi pun ruaq nikmat Allah Taala saq solah, nikmati barang saq solah niki. Kendaraan saq solah, nikmati kendaraan saq solah niki. Akan tetapi nikmat ya saq teicat siq Allah Taala niki tekadun lueq-lueq untuk bersyukur, untuk jadi manusia-manusia saq dermawan. Ande maq sugih, sugih syukur karena dermawan. Ande tiaq miskin, miskin sabar. Maka kesabaran nikilah yang kemudian memasukkan pelungguh sami, insya Allah, lemaq leq dalam surga. Miskin. Ande taq sugih, mudin sugih niki bersyukur. Buq jarit dengan saq dermawan, maka pahala syukur niki maq ya anton pelungguh sami, terutama jok dalam surga. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, niki sampun 40 menit, wah asar wah niki nggih. No kan? Langsung ngebang. Nggih. Jadi tiang simpulkan bahwa nggih, dunia niki enggak nuah engkah saniki. Jadi araq dengan kodeq beleq mati. Nggih. Enggak nengkah, pasti dia punya akhir, pasti taq berakhir doang. Tiang pelungguh sami hanya nunggu giliran doang niki kan. Tapi tiga nikmat yang menjadi ciri khas kebahagiaan dunia niki, yang menjadi salah satu instrumen kebahagiaan dunia niki, boyaqan silaq. Ndeq naraq masalah. Tiga instrumen yang tiang sebutkan niki baru. Bale saq solah, pinaq bale saq solah. Untuk cara maq bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ande maq mampu beli kendaraan saq solah, beli kendaraan saq solah. Untuk mampu bersyukur terhadap apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ande maq jadi bertetangga, boyaq tetangga saq solah. Maka insya Allah kebahagiaan saq mauq teleq dunia niki lemaq yaq tejauq masih jok akhirat. Nggih. Sebentar dia kesampaian niki baru laguq lain kesampaian jarin nggih. Tapi ya mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh sami mangkin niki adalah pertemuan yang barokah nggih. Pertemuan yang mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan tiang ampura agung-agung sinampura nggih. Tiang di hadapan pelungguh sami nenten jari guru nggih. Nenten jari dengan saq paling berilmu, dengan saq paling solah, dan jari tuan guru ndeq, ya. Tiang hanya diminta sama beliau untuk tepade bareng-bareng, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Jadi napi pun juaq saq araq di tiang, lamun solah, silaq tepade bareng-bareng, amalan bareng-bareng. Lamun araq tata cara tutur tiang saq ndeq kenaq, ya karena niki sifat tiang yang tidak berilmu, ndeq keman jari dengan saq berilmu, masih leweqan salaq dibanding pahale niki. Maka tiang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki manfaat. Dan tentunya apa yang tiang sampaikan niki menjadi salah satu hidayah. Hidayatul irsyad. Dan yang ketiga adalah mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki menjadi bagian daripada amal ibadah tiang pelungguh sami untuk jari perombok-rombok amal kebaikan tiang pelungguh sami untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. لهذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. Kita langsung dulu apa? إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، وخصوصا لوالدينا ولشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولطلابنا وطلباتنا ولجيراننا ولأقربائنا ولمن أحسن إلينا ولمن أحب إلينا ولمن له حقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المنفس عن كل محزون، سبحان المنفس عن كل مكروب، سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا مفرج فرج، يا مفرج فرج، يا مفرج فرج، يا مفرج فرج. فرج عنا همنا وغمنا فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من دنيا تمنع خير الآخرة، ونعوذ بك من حياة تمنع خير الممات، ونعوذ بك من أمل يمنع خير العمل. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا علينا شرا ولا مظلوما ولا محروما ولا مغلوبا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.